Ҫитес эрнекун республикӑра ӑратлӑ выльӑх куравӗ уҫӑлмалла. Вӑл Шупашкар районӗнчи Карачурара вырнаҫнӑ акционерсен Чувашская уҫӑ пӗрлешӳ никӗсӗ ҫинче иртӗ. Йӑлана кӗнӗ кураври ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн сюжетра. Чӑваш Енре икӗ ҫулта пӗрре ӑратлӑ выльӑхсен куравӗ иртет. Кӑҫал вӑл сентябрӗн 6-мӗшӗнче уҫӑлать. Республикӑра сӗт сӑвакан хуҫалӑхсем 20, сысна ӗрчетекеннисем 8, качака тытакансем 1, лаша ӳстерекеннисем 3, чӑх-чӗппе аппаланакансем 2. Ҫавӑн пекех пулӑ, хурт-хӑмӑр ӗрчетекенсем пӗрер. Ҫулсерен курав ҫӗнӗ йышши ӑратлӑ выльӑхпа пуянланать. Калӑпӑр, цесаркӑпа шиншиллӑна кашни ял хуҫалӑхра тӗл пулаймӑн. Выставка пирки калас тесен, эп каласшӑн пурӗ 53 ял хуҫалӑх предприятийӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр хушма хуҫалӑхсем те хӑйсен выльӑх-чӗрлӗхсене илсе килме пултараҫҫӗ те, илсе килеҫҫӗ те. Тата 40 предприятийӗсем кам ҫак выльӑх-чӗрлӗхпа ӗҫлеме пулӑшать, тӗрлӗрен регионсенчен, пирӗн пысӑк Раҫҫей Федерацийӗнчен килеҫҫӗ. Нумай сӗт паракан ӗнесем ҫулталӑкра 5000 килограмран ирттерекеннисем 3 районта ҫеҫ. Вӗсемпе тата юрха лашасемпе те паллашма пулӗ. Етӗрне районӗнчи завод Раҫҫейре чи авалхи шутланать. Унта ҫут тӗнчене килнӗ ӑратлӑ лашасем тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухаҫҫӗ. Вӗсене туянакансем яланах пур. Анчах та кӑҫал курава сыснасем хутшӑнаймаҫҫӗ. Кӑҫал шел пулин те, но анчах та эпир сыснасене издухма шутламарӑмӑр, мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн африкан чуми питӗ пысӑк хӑруш тӑвать. Кӑҫалхи курав та пуян пулӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем страус ҫӑмартине ҫеҫ мар, страусне те курма пултарӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем чи лайӑх ӑратсен пахалӑхне тишкерӗҫ. Халӑх юрри-кӗввине юратакансем уҫӑ сывлӑшра концертпа киленӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.